Мен 1942-чи джыл Огъары Тебердеде туугъанма. Кимледен эди атанг, ананг, аланда? Анам Ёзденланы Халимат, Ачахматны къызы. Атам Ачиланы Рамазан, Шамайны джашы. Атам аскерге кетгенди, андан къайтмагъанды. Къазауатха? Къазауатдан къайтмагъанды. Аллах рахмат этсин. Къарачайны кёчюргенлеринде анам да бизни алып Къазахстаннга, Къыргъызиягъа баргъанды. Къыргъызияда тёрт сабий бла дунияда не бар эсе, не къыйынлыкъ бар эсе, аны кёрюп джашагъанды анам. Энди алай айтып, эсинге бир тюшюр, къалай, ананг хапар айта эди да, къалай бизни сюрюп чыгъаргъан эдиле джуртубуздан? Анам алай хапар айта эди. Эртденбла эртде сиз джукълап тургъанлайыгъызгъа келип эшик къагъылды. Ол эшик къагъылгъанлайына ачханымда солдат сирелип тура эди. Сора дженгил тебирегиз деп ангылатды ол меннге, дейди. Алай да къалайча, мен гитчечик болгъанма. Эм уллубузгъа 9 джыл болгъанды. Мен къалай хазырланайым дегенде, ол мени ишим тюлдю, алай тюл эсе чыкъ дегенди да, анам бир къойну сора чыгъып, бир бара тургъан бир кишиге бойнун тартдырып, азыкъчыкъ да алыгъыз, ач боллукъсуз дегенди ол солдат. Алай айтханында, ол къойну да эрлайына, кимни эсе да джолда бара тургъаннга бойнун тартдырып, союп, кесим азыкъ алдым, дейди. Андан сора чыгъып тебирегенде чыгъардыла бизни. Чыгъып, алайда конторгъа элтдиле, дейди. Конторгъа баргъандан сора мен джукъ да алмай бардым. Баргъанымда хар ким, уллу адамлары болгъанла, джастыкъ, джууургъан зат джыйып тура эдиле. Сора уллу эгечим мени Байдымат, бусагъатда 92 джыл болгъан. Къайда джашайды? Алайчыкъда, майна, экинчиде. Ол кюйюзню алгъанды. Къайтып барып, кюйюз алып келе тургъанлайына, ол солдатла, часовойла, эрлайына кюйюзюн сыйырып, кесин да тюртюп, ашырып къойгъанла. Алай бла анам бир заты болмагъанлайына, ол вагонлагъа джюкленип, Къыргъызиягъа кетгенди. Къыргъызияда бир юйчюкге элтип атып, анда не ашарыкъ джокъ, не джукъ джокъ, тёрт сабий, тёрт гитче сабий бла анам ма алай болчуннганды. Къалай тюбеген эдиле, дейди, къыргъызла? Къыргъызла джукъ айтмай эдиле, оруслула, украинецле къоймай эдиле, дейди. Не дей эдиле ала? Бандитлесиз сиз. Вас надо убить. Сизни барыгъызны къырыргъа керекди, зачем привезли деп. Ашарыкъ этерге къоймай эдиле, дейди. Аллах, Аллах, Аллах. Алай этип, этибизни ашап, болмагъанында сора бизни чюгюндюрге, чюгюндюрню, ол шюген чюгюндюрлени къазып ашаргъа деп. Барып полядан къазып, аланы келтирип плитагъа атып, алай ашатып турдум деп. Анам хапар айта эди. Аны бла тёрт сабий да ёлмегенлейине кечиндирип, анам къайтып келди бери, бизни да алып. Да. Ол кёрмеген къыйынлыкъ къалмагъанды. Аллах, Аллах. Кёресе, Къарачайны сынагъан азабын. Къалай эсе да, бусагъатда джашау бла, къалай айтайым, былай бир кефленип джашайбыз. Бир-бирибизге суугъуракъбыз, суугъуракъбыз, бурунча. Байракъ болгъанында миллет бир-бирин кёрюп болмай тебирегенди. Байракъ болгъанда? Ну, ашарыкъ да, не да джетишим болгъанында. Энди бусагъатда хар юйде да ашарыкъ да, не да не зат да эркин. Эркинирекди да. А алгъын заманда уа совсем танымагъан киши адамла бир-бирлери бла шох элле. Анда бир тийреде джашай эдик да биз. Ол тийреде бир затлары болса келтирип, даже нартюх бергенле да бола эди. Къурмач этип бизге ашатыргъа, анама. Анам дунгалылагъа чада этерге баргъан эди да, мени да алып барады. Мени олтуртуп алай бир исси кюн, помнить этеме, ма бусагъатда да ол. Бир айт хапарын. Ол дунгаллы артындан анамы неме, чага бла теберип, ишле, ишле, ишле. Ансы джукъ бериб тюлме, меннге, сабийге джукъ ашатмагъан эди. Бу ишлемейди да, бу олтуруб турады, ишлемейди деб, мени олтуртуб, ма алай бир иссиде, анам сора сыртымдан да къагъыб, ачха бермей ийген эди. Базаргъа баргъанды да анам, базаргъа барса, кеси этекден тигиб, юбкасы этекден, къарт анамы юбкасын чачыб, андан тапочкала этиб сатаргъа кюрешген. Къолу уста эди анамы. Андан, неме, дунгаллы сыртындан джаяу бара тургъанлайына къагъыб, «Эй, апа, сатмаймыса аланы, нартюх берейим», — деп. Аякъларындан нартюх амалтын. Анам тапочкаларын сатып, анга бир неме, кружка нартюхге. Джаланлай аягъындан къаны къуюлуп, базардан, Беловодский базардан юйге алай келгенме, дейди. Аллах, Аллах, Аллах. Анам ма аллай къыйынлыкъланы кёрген. Кече бла олтуруп кесиме тапочкача этдим, дейди. Тикдим, дейди. Къол юсю, дейди да. Ол этек да бошалды, джугъубуз да джокъ. Ол кёрмеген къалмагъан. Аллах, Аллах. Школдан дагъымы баргъан эдинг? Анда барып, школну 7-чи классха кёчгенимден сора бери, 58-да бери кёчдюк биз. Къалай эди окъуу анда, къалай эди устазла? Анда бизни парталарыбызгъа тонгуз этлени джагъып, бандиты такие, на, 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 вам так и надо, деп. Сало кушайте, деп. Сало кушайте, сало кушайте, деп джагъып. Аллах, Аллах. Хар кимни. Сабийле не этелле алай? Ол школда окъугъан орус сабийле. Эшитип туралла да хапарны, приехали бандиты, нас будут резать, деп туралла да. Анам алтын, тамам къыйын эди. Бизде бир китап бар эди, джангыз. Ол китапны хар кимден хакъ алып, ол китапдан бир затчыкъ джазаргъа кюрешип, къыргъыз тилни да окъута элле. Беловодскийдеми джашай эдигиз? Огъай, Киргизияда, Садовойда джашай. Садовойда? Садовой бизден джууукъму эди? Кантдан узакъ тюлдю да, биз да Красноречкада джашай эдик. Биз Садовойда джашагъанбыз. Садовой ол къайсы шахар бар къатында? Кант? Ну, Беловодский джууукъ эди. Бизге Беловодский джууукъ эди. Фрунзеде, узакъ тюлдю да. Фрунзеде. Анам ары базаргъа затха бара эди. Арамада эди. Мен седьмой классха кёчгенимде, бери 58-да бери кёчдюк да, ары джанында ол эски школгъа барып тебиредим. Школну бошагъанымдан сора институтха, школну бошагъанлайыма, младший классланы берди меннге Сулейман Мамалатович деп, Худиев директор эди. Анда? Окъут депми? Ары джанында школда. А, уже бери къайтханыгъызда? Ол окъуталлыкъса сен десе, къайдам, окъуталлыкъма мен дейме, окъуталлыкъса, ты такая шустрая, дейди да. Ол экинчи классны берип, андан анда ишлей, ишлей, ишлей турдум да, ол начальный класслада ишледим. 14 джылындан да, 15-чи джылында. Сууну ол джанында Тебердиде. Сууну ол джанында, ол эски школ бар эди. Бар эди. Энтда турады. Андан сора Бабиль Мирзаевна къарачай тилден неме этмейбиз. Мен Карачаевскийде аны бошагъан эм да. Сора сен... Институтну бошагъанса да, институтну бошагъанма. Филфак. Аны сен энди родной языкны берирге кюреш, дейди да. Мени начальныйледен алып, Эльмирзаевна мени сора старший класслагъа алып къояды. Андан сора ишледим 50 с лишним лет. Аллай стажынг барды, не? О, 55 да общий стажымы санасанг а, 60 даже. 60 даже, Аллах, Аллах. Мен школну былай бошагъанлайыма ишлеп башлагъанма. Ненча джылынгдан башлайды? Это 7-чи классдан дейик, 8-чи классдан, не? 7-чи классдан келдим да, 10 классны ары джанындан бошадым. 3 джылны анда окъудум, ары джанында, школда. Анда ишлеп тебиредим сора. А эгеччиклеринг а сенден гитчеми элле, уллуму элле? Огъай, мен юйдегиде эм гитчеме. Къарнашым ёлгенди, уллу эгечим, бир эгечим да ёлдю. Аллах рахмат этсин. Бир эгечим ма былайда джашайды, экинчи юйде. 92 года болду. Тюбербиз, Аллах айтса. Къалай эди саулугъу эгечинги? Иги эди ол, менден эсе иги эди. Машалла, машалла. Менден эсе иги эди. Ишлединг. Энди бир айт, сабийлени ол бурун заманда окъугъанлары бла бусагъатданы башхалыгъы бармыды? Эште, иги да барды. А кимде кёрдюнг, къалай билесе? Ол заманда окъугъан адамланы, ма мен окъугъан сагъатда да къарасанг, образование куда выше было. Былайда пять алдыкъ, медаль алдыкъ дейле да, ол двады. Муну берип, муну берип, алай алынады. Ол двады, ма алай. Башындан алайыкъ, башындан, эм башындан. Эм, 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 эм башындан. Башындан да алай болгъан болуп, къуру бизде тюлдю. Алай бла билим ол сагъатда бла бу сагъатда тенглешдираллыкъ тюлсе чыртдан да. Ол сагъатда институтха барсанг, киши ызынгдан да келмей эди. Кесинг бара эдинг, кесибиз. Анам мени къалайда окъуп чыкъгъанымы да билмейди. Билмей эди. Потому что ызымдан бармагъанды да. Кесибиз барып, кесибиз берип, берирге кюрешип, три алсанг да, уже уже кирген эте эдинг. Да. Бусагъатдача балла зат деп айланмай эдиле. Но 3 алсанг, 3 бла да кирген эте эдинг институтха. Энди образованияны ол сагъат бла бусагъатда атлы бла джаяучады. Джокъду билим. Да. Врачларын эсе, ким да, ха, ким дыгалас эте болур, конечно, окъумагъанлыкъгъа. Сабийле бла аллай бир джылны ишлединг. Сабийни кесини джюрютгенинден, кийиминден, сёлешгенинден, джазгъанындан, окъугъанындан къаллайды юйдегиде ёсгени белгили боламы эди? Энди ма былайда... Неден биле эдинг ма сабийни? Энди ма былайда тамам кёп юйдегилери болгъан адамла бар эдиле да, юйдегиле. Алагъа бизден, школдан учительле обход эте эдик. Ол заманда алай эди. Барып обход этип. А неге эте эдигиз обход? Потому что къалайда олтуруп дерс этеди. Къаллай зат этеди. Къаллайда... Ма алай да этип тургъансыз, не? Къалайда олтурады. Къаллай условиясы барды. Тапмыды деп. Барыгъыз да билигиз деп бизни ийген эте эдиле. Сора ма ол кёп юйдегиледе, ол затлары да иги джетишмейин ёсген юйдегиде, всё равно башха тюрлю эди къылыкъ. Ала иги эдиле, ол былай джетишимли болуп, былай ёхтем болмагъанла. Ол кёп юйдегиден чыкъгъан сабийле, всё равно нелери да иги эди. Дыгалас этип окъуй эдиле. Сора ол бай юйде чыкъгъанла, ала бир кесек къылыкъ эте болур эдиле бир кесек. Поддержкасы бар деп, уллу сёлешип, былай къыйын эди, къыйын подростковый период эди. Ол кёп юйдегиден чыкъгъанла уа, былай приветливыйле. Адамгъа адамлыкъ этерик сабийле алай эдиле. Кёп юйдеги бар эди былайда, аллай юйдегиле. Ол заманда джукъ джетмей эди. Хар кимге бирер стол къайдан табаргъа эдинг ол сагъатда? Алайды. Эгечим, да сен китапла да, ана тилден китапла, хрестоматияла, ана тилде чыгъаргъа редколлегияларына ишге кирген эдинг да, деп турама, мен сени окъугъанма да алай. Къайсы джыллада эди ол? Эди. Тохта, мен 50, 40. Так, 68-й эди экен. Мен бери кёчгенимде, андан алгъады ол. Я работала, значит, 60-й годдан да начальныйледе. Ары джанындан бери кёчдюм, начальный. Къалай эди китапны аты? «Ана тилми» эди или къалай эди аты? «Харифлеми» эди аты, къалай эди? «Харифле». Харифлени окъутуп тебредим. Нулевой класс болуп эдиле да. Меннге ма бу джанына келип. Бу джанында эски эки классчыкъ барды. Бизни бу джанында ишленнген эди биринчи. Былайда нулевой классха мени ма бери джюрютдюле. Ол заманда харифлени былайда берип тебредик. А сени китапларынгы да, сени китапларынгдан да болгъанларын да элте этип, ол замандан таныйма мен сизни. Ол замандан таныйма ол китапларынгы, ол замандан. Учебникге сенми салгъан эдинг, тюзюн айт. Ол заманда учебникге неме зат да бар эди, ол ким эди аны аты? Насугъат. Фатима, Фатима да бар эди. Фатима да бар эди. Мен баргъан сагъатда Кулина алайда эди. Салпагарова. Салпагарова Кулина да алайда эди. Алайда дагъыда ол кишини аты Байрамкулов. Неди ол киши да бар эди. Ну, преподаватель. Преподаватель? Къарачай тилни, ана тилни берген. Умар тюлмю эди Байрамуков институтда? Огъай. Байрамкулов болурму эди? Аны немеси да барды. Методичкасы да бар эди. Методичкасы да бар эди. Ма ишлединг аллай бир джылны, кърал саугъала болгъанмыла? Да, кърал саугъала не зат бердиле, бир грамотала зат берген эдиле. Андан сора мен къралдан джукъ алалмайын чыгъып къалдым. Менден къалгъанла къалып кетдиле да, бир затла этдиле. Мен да алайым. Ма алай ишлеп, ишлеп, 30 джылны ишлеп, кесиме тап къартлыгъачха болур ючюн эталмагъанма, этмегенме. Ма алай да барып даже, ма, мен былай бир ишлегенме, тюз джазыгъыз дерге уялып къойгъанма. Бюгюн-бюгече да кесиме ма ол джаны бла, къайдам, ал бер джаны бла, уялгъан этеме, бер дерге, этигиз дерге. Энди мен районогъа барып, немеге чыгъа тебирегенимде, за выслугу летден сора. Да быллай кесек ачхачыкъгъа 3000-ге къалай чыгъаллыкъма мен, пенсия ол пенсия тюлдю дегенимде, «У нас в районе такие, это, у тебя такая зарплата», деп къойдула. И на этом мен анга чыкъдым. Андан къошула-къошула турдум, не этерге. Кърал, ол ишни... Да, алай не этерсе, къралыбызда къалай бегим бар эсе, ол бегимде джашарбыз. Сизни китапларыгъызны уа хаман къарагъанлай, хар не затынга шагъырей болуп турама мен. Сау бол, джаным, кёзюм. Эгечим, энди кёчейик, билемисе не затха? Ма, энчи джашаугъа, хоншулукъда, къарачайла бурун къалай джашагъанла, бусагъатда къалайсыз? Не ючюн ма бизни элде джашайма да, элде джашагъанма, къарайма, неда элледе айланама, ма бу съёмка счётла. Бурун заманда олтургъан эте элле. Эшик аллында тёрт-беш тиширыу джюн ишлей элле. Бусагъатда джюн ишлегенле, ма сен да кёресе, юйде олтуруп ишлей тураса. Пинетка чыгъып этесе. Эшикге чыгъып олтурмайсыз, аны айтама. Ушакъ джокъ, общение джокъ. Вот нек да алай? Ма бу тийреде, ма мындан бери дери тийребиз алайды. Бери башындан бери. Киши да чыкъмайды, не? Бир адамны табарыкъ тюлсе, ма кюндюз келигиз. Былайда къымылдагъан адам табарыкъ тюлсе. Тоба, тоба, тоба. Бир-бирине кирген адет да джокъду. Эй, ол ковид къоркъутхан болурму? Огъесе ковидге дери да алай. Ковидге дери да, ма былайда бизни туурабызда болуп да келген аналары бла мен олтуруучан эдим аланы скамейкада. Андан сора бир адам чыгъып олтурмайды. Ол да ёлдю да кетди, энди пустойду. Аллах рахмат этсин. А джокъду неме, общение джокъду. Бир-бирине кирип, къайдам, алгъын биринчи ишлеп тебирегенlikде, былайда Хасанат, директор бусагъатда школы. Хасанат, былайда Земфира, зат, учительле. Ма меннге алайда ол эски юйчюгюбюзге джыйыла элле да, кухнячыкъгъа. Джыйылып, хапар айтып, чай ичип, ушакъ этип, алай чачыла эдик. А энди бир адам Салам берирге да кёрмейсиз бир-биригизни. Бир къурманлыгъынг болса келеди, андан сора джокъ. Тоба, тоба. Да не этерсе? Не эте турады Хасанат эгечибиз, а? Да энди, къарт ана болгъанмыды талай кере? О, ту машалла, мында экиси, анда ту машалла, тёртюсю, ту машалла, ту машалла. Джетиси, алтысы барды. Алты туудугъу. Бусагъатда морягъа кетди дейме. Бир кюн морягъа кетип бара болур дейме. Да. Иги адам, акъыллы адам, Хасанат да болумлу адам. Мени ученигим эди да, пятый, шестой классда аны къарачай тилден окъута эдим. Керти. О, тамам шустрый эди. Сюйюп окъуйму эди? Хасанат тамам да шустрый эди. Ма былай бир немечикча, бир готовый учительча, алай выступать эте эди. Клубда, затда да выступать эте эди, стихотворение, зат, алай эте эди. Хасанат аллай адам эди. Къалай боллукъду экен, бу уллу болса деп, кесим да алай айтып тура эдим. Пятый, шестой классда эри кеси да мен аны окъутханма. Ту машалла. Алай. Хасанат да эменгили адамды. Эте биледи нени да. Энди юйюр джашауда бир хапар айт. Ма, не бла заман ашыраса? Энди ма мында, ма былай, джашынг, туудукъларынг. Бачхада ишлейме, ийнек сауайма, алты ийнекни саууб, базаргъа да барыб, школгъа да джетишген этеме. Алты ийнекни саууб, базаргъа да элтиб, кесим эртденбла, юйдеги да болуша эди. Алайгъа чыгъарыб, машина джокъ эди ол сагъатда. Запоркаларыбыз бар эди къуру. Не затыгъыз? Запорка машиначыкъларыбыздан. Запорка, Запорожец? Андан сора машинабыз да джокъ эди. Ма алайда. Ол сагъатда ол самолётча эди, барыб алай ишледим. Бачха ишледим. Мен ишлемеген зат къалмагъанды. Артдан сора была джетгенлеринде, джаш джетди, къатын алды, сабийлери. Тохта, тохта, джашха дери. Сени ким урлагъан, къачан, къалай урлагъан? Кесинг чабыб баргъанса, тюзюн айт. Эй да, ма мени... Ненча джылынгда? Мен уже... Сёз тауусуб, къалыб кетиб, огъай, къалыб кетиб, 30-де эрге баргъанма. 30-де? Анам ауруучу болуб, мени къарар адам болмайын. Аны бла, анам бла турдум ары джанында. Сора къарнашым къатын алмагъан эди. Эки эгечим эрге кетген эдиле. Аны бла мен 30 летде бардым. Андан сора ол биринчи джашны 76-йда табдым. Ол да ёлдю. Бу 77-йда да табдым. Аны бла бу юйдеги болду. Машалла, машалла. Аны бла муну юч сабийи, эки къызы, бир джашы. Эки джашы бла къызы юйлендиле, энди ючюсю къалгъан. Тю, машалла, Аллах айтса, ол да юйленир. Не ишлейди джашынг? Джашы энди ма бусагъатда туристлени затын айландырады. А, айтдынг, туристлени айландырады. Туристлени затын айландырады. Ачхады классда. Да не этейик? Ишлеген не ишде, айып тюлдю да? Не ишде? Ишлейди, ишлейди. Огородла салгъандыла, ма къобустала. Юч-тёрт огородубуз барды. О, барып къарарыкъма бусагъатлай. Юч-тёрт огородубуз барды. Салгъанла, джашы кеси да. Ишлейле. Машаллах, машаллах. Ишлемеселе, не этерикдиле? Ачха керек. Кесини газели бар, газель бла элтип сатады. Машаллах. Энди, эгечим, ма бусагъатда джашау, ма кёресе, бир-бирине баргъан-келген джокъ дейбиз да. Тойла барамылла элде, джыйыламылла къартла, джашла? Вот ма ол чотдан бир хапар айт. Энди ма биз да свадьба этдик. Къайда этгенсиз? Былайда ресторанда этген эдик. Къайда ресторанда? Былай курортда ресторан бар. Ресторан да алай. Алайда къартла зат джыйылгъан джокъ, джаш адамла той-оюн этдиле. Тепселле, ойналла. Алай къартла олтуруп бурунча келип алай этген джокъду. Ол джууукъ адамла, менича бир талай барды, и всё. Бусагъатда аллай ол тойгъа бурун къызланы джыйып, келген джылыбызда мени уллу эгечим джетип тура эди да. Келип, арба бла къызланы джыйгъан эте эдиле тойгъа. Арба бла. Арба бла. Ары элтип, сора андан да той бошалса, келтирген эте эдиле. Сдавать эте эдиле, ма къызыгъызны деп. А бусагъатда ма рестораннга бараса, ол къызчыкъны терге берген эдик Учкекеннге. Анда то же самое алай эди. Былайда тийре баргъан эди. Адамларыбыз баргъан эдиле. Но анда да как таковой джокъ эди. Къууанч джокъду, керти къууанч. Керти той джокъду. Огъай, огъай. Алай вот, огъай, керти той джокъ. Керти той джокъду. Ма алай музыка салмайын, ма ол магнитофонланы ичин къычыртмайын, бир къобузчу келип, къобузну согъуп, джырлап, кюлюп, ойнап, хар адамгъа бирин тартып, бирин созуп, аллай джокъду. Аллай джокъду, алгъын тойлада да, къайдам, джюзюк оюн деп, джанджаулукъ бла тюйюп ойнагъан деп, аллайланы этип тура эдиле. Бусагъатда айтама да, ма бардынг, ол музыканы салдыла, ол артистле келдиле, артистле келдиле, джырладыла, алгъын тепседи да чачылды. Ма энди ма арты не боллукъ эсе да, бек сейир джашау башланнган. Да. Атомный век. Атомный век. Сыртдан да киши кишиге. Кимде да алайды, къуру къарачайлылада да тюлдю. Къуру биз. Орусу, орманы, къарачайы, чыганы, барыбыз да. Чыганлада да керти джашау. Къайдам, ала сюйгенлерича этелле. Юйде ау алып, зат этип, былайда берекет джокъду. Бардынг, алайда ол мюйюшде ау алгъан кибик этдиле, чачылдыла. Ну, алай да адет, не этериксе. Этейик. Мода болуп барабыз. Мода болду, ансы энди алгъын ма эки юйчюгю болгъан. Келин да ала эди, къыз да чыгъара эди, киеу да кёргюзте эди ол эки юйчюкде. А бусагъатда ма тёрт юйюбюз, алайда да бизни юйчюгюбюз. Къаллай уллу юйюгюз барды. Не айыбы бар? Ма къаллай уллу юйюгюз. Бизни да алайда къарт бла мен джашагъанда алайда 6 на 5 юйюбюз барды тюбюнде. А и то не хватает. Джетмейди. Алгъын джыйынынгы тийренгде, хоншунгда юйге бере эдиле. Ну, сыйынмагъанны. Эр киши джыйынны. Хо, барып, хо. А бусагъатда санга тарелка да алмайса. Алгъын тарелкаланы, затны. Айыпха санап, не? Андан тарелка алгъан менден бедишге санала. Мен да анам къоймайын, сауутла джыйдырып, ийнан тюйюлсе, шкаф бла бир сауутум, теренле, неме, сайла, теренле, пиалкала, кёп келтирген эм Къыргъызстандан да. Элге да чачхан эм, сатхан да этген эм. Къытай аякъла деп, къытай сахан табакъла деп, къайдам. Къытай аякъланы затны почёмгъа санамай къойдула. Бусагъатда почём да тюл. Почём да. Къалай багъала. Сора пиалкаланы былай немелери бла алгъан эдик. Школгъа келтирип сата эдиле да. Вилкаланы, затны, къайдам, аллайланы келтирселе, 3 телле ала эдик, до зарплаты деп. Аланы киши да джукъгъа санамайды, ма бери джер юйдедиле. Ма мен да, ийнаныб тюлсе, юйню тюбюне атыб турабыз. 150 къашыкъ, 150 чанчхы, 150, вот, бычакъла бла ашалыкъча барысы да. Столовый бычакъ, 150 бычакъ, ма аллай бир зат юйюмде джыйылыб турады, тарелкала, марелкала. Аны киши да джукъ этмейди, ма алай туруб туралла. Былай къараб турама, барыб-барыб атыб иерме джардан. Алай. Стаканланы затын да хар ким. Мен бир джыйыным болса деб алгъан стаканланы кюлген этерикдиле. Да. Чыгъарсам. Да, да, да. Аны бла джашау бек тюрлю болгъанды. Ну, хар кимде достаток да болуб болгъан болур. Тюз айтаса. Достатокдан этелле. Эришмеклик достатокдан да бек. Ёнтючге да кирелле да, процентге киргенлени билеме. Процентге кириб. Кредит алалла. Хо? Кредит. Хо, хо. Ёзгени къой, столланы хар ким хах ала элле. Хах алмаз ючюн деб, ма тумбочныйлени сатыб алгъанма. Тумбочныйлени хар юйге. Не барды андан да? Ну, джашау. Айыбха саналды, хауха барыб, алайда столну алыб келиб, бир кимни тутуб, ызына берген, ол айыбды, мен стол бергенме алагъа. Бу сагъатда киши кишиден шиндик алгъан да джокъ, стол берген да джокъ. Нендиги джашау болур? Бурун джашауну Аллах кёргюзтмесин былагъа. Иги болур бир джаны бла. Гыржын тапмайын. Къарнашым бла мен школгъа бара эдик, Къыргъызияда. Бир узакъ джолгъа джаяулай бара эдик. Былай бир помнить этеме, бир чегетни къыйыры бла бир асфальт джол бла бара эдик. Къарнашым да, мен да, соседский, Зеттаны къарнашыды, Зетта Батчаеваны къарнашыды. Бизни, мени къарнашым да бирге сопровождать этиб бара эдиле. Сора анам азыкъгъа бизге бир нартюх кюттючюкню бере эди. Быллай бирчик. Энди анам да экигиз эки этиб ашарсыз дейди да, стаканнга чайны заварка этиб, анда Къыргъызияда, немени, шекерни къуюб, къашыкъгъа, аллай заварканы чай этиб бере эдиле. Гранёный стаканнга. Сора ол гранёный стаканнга къарнашыма да, мен кесиме да ала эдим да, 3 копейки эди чайны. Ол гыржынны сора тенг къалай юлешейим деб, ма былай къараб, ол экибизге, анга кёб кетиб къалады деб, алай сындыра эдим ол кюттюню. Тоба, тоба. Къатыкъчыкъны. Ма алай бла джашадыкъ. Ол стакан чай ма бюгюн да ауузумда татыуу кетмейди. До того татлыча кёрюннген эди. Айтама да, къашыкъда кюйдюре эдиле да, аны заварка эте эдиле. Не затны кюйдюре эдиле, энтда? Шекерни. Шекерден заваркамы эте эдиле? Ма шекерни къашыкъгъа къуйдунг. Къашыкъны ары плитагъа салдынг. Ол къайнады, эриди, и заварка болады. Охо. На несколько стаканов. Биринчи эшите турама. Эшитемисе, джамагъат? Хо, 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 биринчи эшите турама, машалла. Мен школда ма ол стаканланы, эй, Аллах, энтда бир стакан берсе деб, алай кёлюме келе эди. Ачхабыз да джокъ. Машалла. Ачхабыз да джокъ. Сора ма ол кюттючюкню экибиз да ма аны юлеше эдик да, алай ашаб кетиучен эдик. Ке Къыргъызияны сагъыннганымдан ары, былай миллет, къарачай миллет ол заманда бла бу заманда джашагъанларын бир юлгюле бир келтире кесим. Вот, къарачы, бир-бирин къаллай бир сыйлай эдиле. Ма ары джанында айтама да, ма комендант заманда айт. Бир тукъум бар эди. Эсеткулары, ма, Новый Тебер, Нижний Теберде. Сора? Ма ала, прямо бизни бир адамларыбызча бизге алай къарай эдиле. Аланы эр кишилери бар эди да. Хар не затха анама болушхан эте эдиле. Бир ийнек алгъан эди анам, ол ийнек былай къоян ауруу болуб, уруугъа тюшген эди. Ийнекни къоян ауруу болгъан эди да. Къоян аурууму болады ийнекде да? Хо, къалтыраб, къалтыраб, къалтыраб бара баргъан эди да, суу ямагъа тюшген эди. Ма ол тийреде бары да, ма ол эр кишиле барыб, ол ийнекни чыгъарыб, къантыкъ аласы этдиле да аяздырыргъа. Биз аны бла джашай эдик. Аяздымы? Аяздымады, ёлюб къалгъан эди. Сютчюгюн аны бла джашай эдик. Кесмедигизми? Кесген эдиле, анан неме этген эсе дейди. Билмейме. Кесген болур эдиле. Ну, ма алай, ма алай болуша эдиле. А ачдан ёлгенле бармы эдиле, айтыб билемисе? Анам алай дей эди. Чюгюндюрню урлугъун ашагъан эдиле да, буруннгу баракда тургъанбыз биз. Барын да айталмайса ансы. Айт да бар, айт. Ма былай бир узун баракда, алайда бир семья, былайда бир семья, алайда бир семья джашай эдиле. барып тюшген жылларыбызда. Ненча жылны жашадыкъ, къайдам. Былай бир пешчик къалагъанла да бар эдиле. Ол юйге тылпыу айландыралла, баракга. Мамукъ этилиннген бир баракда жашай эдик. Сора ингирде ашарыгъы болмагъан эди да, чюгюндюрню урлугъун биширген эдиле да. Ашагъан эдиле семья. Ачдан ёлмез ючюннге. Чюгюндюр урлукъну. Эртден бла кёбюп-кёбюп бары да ёлюп къалгъан эдиле. О, чюгюндюр урлукъдан адам ёлген этеди, не? Кёп, кёп ашап, кёбюп къалдыла, дейди, кёбюп къалдыла, дейди. Къоян ауруу, тели ауруу тийген эди да анама да. Анамы да кючден аязытханла. Ма ол алайда тели аурудан тамам кёп адам ёлгенди. Ол баракда. Аллах, Аллах. Юйдегилери бла къырылгъанла бар эди, дейди анам. Ашаргъа жукъ болмайын. Сора бир адам плитада бир затчыкъ этсе, барына да бералмайды да киши да. Кесинг болмаса, кимге бераллыкъса? Мен нартюхчюкню къууруп, анам къурмач этип алай берип турур эди бизге. Жаныбызны алай бла сакълагъанды. Ой, биз Къыргъызияда кёрген къыйынлыгъын анам айтып тебиресе, жыламукълары бла къуюлуп алай айта эди да, жаным. Да кесинг да сынадынг да, майна, школда да бандитлеге санап кёресе да, бандиты, вас надо убить, деп ма алай сёлеше эдиле. Жаман затла. Не подходи к ней, она бандитка, деп. Ол бир башха сабий келсе, къатыбызгъа унамай эдиле. Тоба, тоба. Ма алай этибизни ашай эдиле. А саланы уа, ма алай партагъа, на вам, на вам, на вам деп. На вам деп, салан, салан. Это вам, это вам деп жакъгъан эте эдиле. Жаман затла. Бизни жийреннгенибизни билип. Ол къара, ол сабийлени, не? Сабийлени. Юйде ата-аналаны ушакъларына тынгылап. Юйде билип келип. Хо, аладан, уллуладан юлгю алып, салаланы жакъгъан. Ол сабийлеге бир къара. Аны не ючюн айтдым? Воспитание юйде барады. Любой семьяда. Натравить эте эдиле, натравили. Ой, бизге ол сабийле бир къыйынлыкъ сала эдиле да. Переменагъа чыгъар мадарыбыз жокъ эди. Партаны къоюп кетдингми? Сразу сала. Агъарып, агъарып, ма былай. Аллах, Аллах. Сора сен аны сюрте тургъунчунга да урок бошалады. Алай этип биз ашалгъанды. Къайсы предметни сюе эдинг? Начальный классда. Мен русский язык бла литератураны бек сюе эдим. Мен да. Тамам бек сюе эдим аланы. Анда да, мында келгенимде, русский язык отделениеге кире тебирегеникде Софья Азаматовна бар эди да, Аджиева. Ол кеси анда окъуй эди да. Бери киригиз да къалыгъыз деп, ары жанында Шыдакова Любаны, Галяны да, мени да сюйреп барып, ары. Люба сизни бла окъугъан, Люба Шыдакова. Количество керек эди да. Ары жаздырып къойгъан эди. Ансы русский языкны тамам бек сюеме мен. Мен да. С детства билген да этеме. Бир назму айт. Бир, просто. Къысха назмучукъ айт. Да, аны башымдан тутаман. Мен айтайым кесекчик. Погиб поэт, невольник чести, пал, оклеветанный молвой, свинцом в груди и жаждой мести, поникнув гордой головой. Не вынесла душа поэта позора, мелочных обид, восстал он против мнений света, один, как прежде, и убит. Убит. К чему теперь рыдания, пустых похвал ненужный хор и жалкий лепет оправдания? Судьбы свершился приговор. Не помню ещё какой-то куплет, а потом такой: «А вы, надменные потомки известной подлостью прославленных отцов, таитесь вы под сенью закона, пред вами суд и правда, всё, молчи, но есть и Божий суд. Он ждёт, он недоступен звону гласа». Вот унутдум. Всё, вспоминайте. Но есть и Божий суд на технике разврата. Всё, не помню конец. Русский язык более игиди. И все хотят учить. А къарачай тилни окъутуп тургъанымда, родительле ма былайда: «Кёпюрден ары къарачай тил керек болмайды сора», — деп. Кёремисе, не... Сабийлерини къатында айта эдиле. Аллах, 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 Аллах. Классный руководитель болуп, талай классында. Кёпюрден ары чыкъсала сабий. Кёпюрден ары къарачай тил керек тюлдю деп. Тоба, тоба. Ну, а вот ата-анадан зависит. Ата-ана алай юйрете эдиле сабийлени. Окъумагъыз дей эдиле. Ол къалгъан предметни, математика бла русскийни бир этсинле деп, ма алай сёлеше эдиле. Барысы да ата-анадан кетеди. Юйюрден, юйюрден. Ма бу жашауубуз, аманмы, игибизми, айтылабызмы, игилик бла, аман бла айтылабызмы? ата-анадан кетеди. Ма, юретип ма алай этелле. Аллах, Аллах. Сора сабий алай эшите турса, от родителя, от мамы. Сени урогунгда этерге излемейди къарачай тилни. О, къой ары, бир зат салса, деп, къолларын да бла этип кетип къала эди. Туура, туура. Энди аллайын да кёргенбиз, не этейик. Окъусун деген родитель джокъду къарачай тилни. Джокъну орнундады. Джокъну орнунда, на исчезновение бара турады. Да. Энди, а нация уйдёт, если не будет языка, да, исчезнет. Карачаево-балкарский язык киргенди, къарачай-малкъар тил къуруп баргъан тиллени тизимине кирип турады, тизгинине. Да. Вот, вымирающие языки деп. А бу передачагъа ол къарагъан экен, ол Мадина бу передача этгеннге, немеге, башларыкъбыз, къарарыкъбыз деген эди, къайдам. Муну къарачай тилни алай джукълатсала, бир урок бере элле. Бир урок литература за неделю. Бир ыйыкъгъа адамны сюймеклик къайдан боллукъду? Огъай, кюн сайын берирге керекди. Кюн сайын. Бир ыйыкъгъа бир литература сала элле. Физкультурагъа береди да болгъанны. Сора сен къарачай тилинге бир урок береди. Ну, ма алай бир... Ол бир урокга сен не зат юреталлыкъса адамгъа? Алайды, алайды. Айтайыкъ, ары барсакъ, институт усовершенствования. Айтайыкъ, анда айтхандан не барды? Кому это надо? Говорили, мельница крутит жернова, ни мука из жёлоба сыплется штруха. В общем, едят, молчат, а кто не молчит, тому по шее дают. Алай джашау. Кёп затны кёргенбиз. За свои годы многое что видели. Да. Не дерсиз? Сора анда да, ма, институтха барсанг да, алгъын алай дейле. Бир адамны алсала, ма, институтда. Сора аны анга болгъанны айтып тура элле. Болгъанны анга айтып да тура. Клара Гыккаевна дейле тура элле анга. Ана бир да фахмулу зат эди да. Фахмулу, неме этип, общительная. Общественник ана была. Общительная. Сау-эсенди, бирге адамды. Сау-эсен болурса. Ту машалла, хо, хо. Ишлей болмаз огъай. Огъай, ишлемейди, юйдеди. Пенсиядады. Ну, ол былай... Къалай, тукъумун дженгил айтама дедим да, Клара Гыккаевна Батчаева? Батчаева. Она сама Батчаева, а эрини тукъуму кимден? Я уже забыла. Она сама, эгечи да, кеси да ишлейле да, эгечи завуч болур эди, дейме? Батчаева Фатима ким эди? Да. Ну, Гыккаевна кючлю адам эди да. Ишлемейди сора. Умница. Ишлемейди, огъай, чыкъгъан, чыкъгъан. Къартды даже. Годы идут. Ну, эсли дейди да. Аны бла да съёмка этгенем, ютубда джазсагъыз. Башы неме болур, ана. Эсли дейди. Кючлю да. Ну, иги тургъан адамла барды, не дейик. И ма бусагъатда Къарачайда былай ёз тутарча, хаманда айран дейле да, айран, гардош, хычын, эт. Не? Ёз тутаргъа. Ёз тутаргъа. Ашамайла да бусагъатда. Юй джауну, ма туудугъум, ол джашчыкъны атасы. Неме, юй джауун ашамайын, пачка джау алабыз анга. А мени уа юй джауум бар, бышлакъ бар, сют бар, айран бар. А бир анда да айран юйютюп чыгъып келейим. Аны излемейле, ол тюкен ашарыкъны алып туралла. Алайды, алайды. А ол тюкен ашарыкъгъа къаллай бир зат, интернетде кёрдюм. Ай Аллах, кёлюм болгъанды, просто тёгерге аздан къалгъан эм кёлюм. Сют башыны. Мени сют башымы алмайды да, электрический машинала чыгъарама. Барып тюкенден алып аны ашайла. Джарата болурла. А ол сют башыны сора. Порошок. Энди Аллах бу дунияларын иги этсин, не дейик, бу джаш адамланы. Биз не болду эсе да болдукъ энди. Кёрдюк, биз кёрмеген да къалмады. Былагъа Аллах саулукъ берсин, не дейик. Амин, Аллах, джаным. Элибизге алгъыш айтайыкъ. Айтчы элибизге, сен айт да, мен да тамамларма. Бютеу элибизге, Къарачай-Малкъаргъа. Къазауат тохтасын дейме. Джангыз къоркъгъаным, элни джашы къырылып барады. Бютеу малкъарлыла да, къарачайлыла да юйренсинле. Аллах кёп джашау берсин. Расширять этсинле, билимлери кёп болсун. Не дейик, къарачай тилни да бир зат этерле, Аллах айтса, билимли адамла бардыла да. зат этерле. Саулукъ, эсенлик бла жашаргъа Аллах буюрсун. Амин, Аллах. Сау бол. Байдымат, кёп жашау берсин Аллах. Хаман телевизорда кёрсем, таныгъанмы этесе сен, дейди, дейди. Сени да таныйма мен Байдыматны, сора къалай танымайма деп. Сау бол, жаным.